Ok, aquí ya tengo afinado esta octava. Y la diferencia de cómo estaba el piano a cómo está afinado ahora se nota cuando tocamos las octavas contiguas. Y la octava superior. Entonces todo es el trabajo que se tiene que hacer con el resto del piano para dejarlo a la 440.